Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu um raw se. Tuta kar hi ei hriet seng angin lungngaina hapta ei ti chu hapta ei hmang mek a nih a. Ei khawvel boruok ei en a. Kum dang chu kohran tinin, local tinin, mani biekin senga zan tinin khawmin hun ei hmang hlak a. Tukum ruok chu ei khawvel hri mak tak ei la hriet ngai lovin a tum vel leiin tu pawl kha pawl khawm biekin program hmang thei lovin ei um a. Chuleiin chun kei khawm ngun takin ka ngaituo a, Pathien kuoma dam ka ṭawngṭai ve a. Hi lungngaina hapta hun sung hi kohranhaiin program ei hmang thei ta naw a ni si si hin, iemani kawng zawng bekin Pathien thua inpawl tlangna hun hi iengtin am, mihriem le mihriem ei lo um tlang naw khawmin thaw thei ka ti aw ti hi ei khawm rila ngaituona ka nei a. Chuleiin inzawmin vawizan hin hi lai hmuna program siem theia ka um hi lawmum ka ti em em a, rawngbawlpui ditum tak tak, hi dinga mi thawpuituhai chunga le ei Pathien chunga lawmthu ka hang hril a nih. Lungngaina hapta tiin ei ko hlak a. Greek le Rom hai chun tuta ei hun tawng mek hi chawlkar ropui tak tiin an hril hlak a. A san chu hi chawlkar hin Isu Kristain khawvel mihriemhai ta dingin thil ropui tak a thawna hapta a ni leiin chawlkar ropui tiin an lo inbuk a. Chun Saint Athanasius, Bishop of Alexandria chun kum zabi palina lai khan kar thienghlim tiin a lo inbuk ta bawk a. Hi kar hun sung hi kohran hmasahai khawmin an lo hmang dan chun Isu Krista ei ta dinga an pekna, ei ta dinga a tuorna, a mi sandamna ngaituona le chutieng suina hunin kohran khawmin an lo hmang hlak a. Chuleiin chun vawizan khawm hin eini khawm Isu Kristan ei ta dinga a tuorna, Krista an pekna tieng pang hi vawizan hin meditate inla nuom um ka hang ti em em a nih. Vawizan hin pulpit sermon ang taluo bek bek ni si lovin counselling method vangin fe inla ṭha awm de ti chu lungrila ngaituona ka nei a. Ieng po khawm ni sienla Pathienin a mi ṭhuoi dan dan a ni ding a nih. Isu Krista ei ta dinga a tuorna, ei ta dinga an pekna ngaituona hun dinga kohran hmasahan an lo ti ang hrimin, vawizanin Isu Krista ei ta dinga an pekna, cross-a a thi a nih, phumin a um a nih, a tho nawk a nih ti el tieng pang nekin mihriemhai sandam ngai ei ni a, mi sandam dingin Isu Krista an pek a nih. An le vawizan hin chuta chun ieng leia sandam ngai am ei ni a ti hi Krista inpekna hlutzie le Krista inpekna hi ei ta dingin a ropuizie, a hlutzie ei fie thar theina ding, Krista ei ta dinga an pekna san, Krista bo chun iem ei na ti hi vawizan hin hang sui hmasa inla nuom um ka ti em em a nih. Pathien thu hmun dang danga mi ei hril lawr ding a nih a. Chu thupui ti ang zawng el chau ni lovin, counselling sermon ei ti ang deuin vawizanin hun hmang ei hang tum ding a nih. Genesis bung 3-na chang 17-na ti mei ta, chu zoa Rom bung 5-na chang 12-na ti bawk ei ta, a danghai chu ei ṭul le ei poimaw angin ei hril lang ding ni sienla ṭha a tih. Tiem ta ngei tih. Chun Adam kuoma chun, i nuhmei thu i zawm a, thing pakhat a ra i fak ding a ni naw tia thu ka pek che kha, A ra i fak leiin hnuoi hi nanga leiin ṭawngse phurin a um ta a nih. I dam sungin inrim taka sin thawin a ra fa tang i tih. Rom bung 5-na, chang 12-na. Chun mi pakhat leiin suol khawvela hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a. Chuong ang bawkin mi po poin thil an lo suksuol ta leiin thinain mi po po a fang suok ta a. Lalpan a thu thienghlim ei hang tiem chu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, khawvel harsatna le buoina in tum vel sien la khawm, nangin vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek a, mihriemhai thiemna le varna i pek a, khawl thil an siem suokhai fe thlengin i chanchin ṭha rawngbawlna sin thaw thei dinga Lalpa, nangin hun ṭha i mi pek leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizanin mi hriet ngai naw hril dingin kei hi lai hmuna hin ka ngir naw a. Lungngaina hapta kan ta dinga Isu Krista a tuorna, kan ta dinga a lungngaina hapta, kan ta dinga Kalvari tlanga a hringna an hlanna hapta kan tlung a, kan ta dinga Krista tuorna ngaituo dinga kohrana ni danga program kan siem angin siem thei naw inla khawm, Lalpa, vawizanin hi thu ngaithlatu po po kan ta dinga Krista inpekna hlutzie mi ngaituo kirtir ding ka ngen che a nih. Kan hriet ta sa khawm ni sien la, nangin lungril tharin, thlarau tharin Lalpa kan kuoma thu hril ding kan ngen che. Hrilna le ngaithlakna kawng nangin mi ṭhangpui dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Vawizan hin thu a bawp hlawpin, chipchier takin a rengin ei sui hman naw ding a nih. Krista an pekna san ti hi vawizan hin hang ur bik tak inla nuom um ka hang ti a. Pathienin rem a ti ni chun, vawizan chau lo khawm zinga zana le zing nawk zan chen program hmang ei tum a ni leiin, a systematic deuin, a thu inbattu zawng deuin Pathien thu fepui ei tum ding a nih. Sandamna thu hang ti hin Isu Kristan ei ta dinga a tuorna, a mi sandamna san, sandam ei ṭulna san, Isu hi lo um ta naw ang sien la, iem a na ei ngirhmun tihai dam hi vawizanin eini Kristien ni tahai lai chu hril ṭul ngai lo khawpin a theory ang zawng chun ei by heart ṭha ta hle ka ring a nih. Kei khawm Pathien lunginsietna zarin camp-a hai ka fe ve zeu zeu a. Camp hmun pakhata lem chun hieng hin a mi ti a, campers dinghai chun, "Khawm a na ei speaker ding pa?" an mi hang ti a. "E, kei hi ka nih, iem an ta le?" ka va ti a. Chutaka chun campers ding pa chun hieng hin a mi ti a, "Adam le Evi inthoka thu i hril ṭan a ni chun i thu hril ngai naw ang ka tih," a ti a. "A le khaw taka inthokin am ka ṭan ding?" ka ti leh, "Van indona i ṭan ding a nih," a mi ti a nih. Chuong chun ei sermon dan ding le ei counselling fe dan ding hai khawm mi hril thei ding khawpa hrietna ṭha tam tak kohran lai nei um an ta ti chu ei hriet. Amiruokchu vawizan hin ei hriet naw tieng pang nekin Pathien thutak ei hriet ta sa hin ei lungrila mi bi thar sien la, sandamna chang tahai chun Isu Krista ei ta dinga an pekna hlutzie, Krista mamaw ngawi ngawitu ei nina hi mani tieng panga ei inhriet tharna hun ropui taka inchang sien la. Chu naw sandamna thua lo la buoi a, mani ngaidan ela hringnun lo la hmang mekhai ta dinga sandamna ei chang theina ding khawpa thuhring a nina hre zinga ngaithla a hun hmang dingin ei infiel bawk a nih. Suol bul ei Isu Krista ieng leia hung am a na, mi sandam dingin? A le iem a na sandam ei ngaina san? Mi sandam dingin iem a ti le hung ringawt a. Iem sandam ei ngaina san? Vawizanin ka ngaituo hlak a nih. Iem sandam ei ngaina san hang ti hin, Mawl takin ei thluk hrietna chun Adam le Evi bawsietna leiin mi popo suola tlu ei ni ta a, thi ei ni ta a, Adam bawsietna inthoka sandam ngaihai ei ni ta. Chutaka inthoka mi sandam dingin Isu hi hung a nih ti chu ei bau chun thiem takin hril thei vawng ei tih. Amiruokchu chu sandamna chu ka mimal takin ka mamaw a nih. Isu sandamna poimawtu chu kei hi ka nih tia, mani tieng panga Krista mamawa inhrietna ruok hi chu ei lai Kristien a thlawm ta hlein ka hriet a nih. Suol thu ei hril, suol ei hril ding dam hin a ṭhenin Adam le Evi bawsietna ei ti ve ta. An dikna kawng khat um de sien la khawm, Bible-in a mi hril dan tak chun Adam le Evi suolna leiin Bible-in a mi ti ngai naw. Adam suolna leiin a ti zat zat a nih. Vawizan hin camp hai anga chipchier taka a doctrine ang zawng le hrilfie ding chun hunin mi dei naw nih. Amiruokchu vawizan hin sandam ngai ei nih. Sandamna mamaw ngawi ngawituhai ei ni leiin, chutaka inthoka mi sandam dingin Isu ei hung a nih. Vawizan hin ei Bible chang tiem a khan ei hril, ei hmu a. Genesis bung 3-na chang 17-na, mihriem kuoma Pathien ṭawngsie ei hmu a. A hma tieng meta hang kir inla, mihriemhai iem ei na? A tawi zawng takin mihriem hi hung pieng phut el khawm ei ni chuong nawh. Mihriem siem dan, mihriem dan dan, khawvela inngai dan tam tak a um a. Scientist hai khawmin an hrietna le an varna popo hmangin mihriem um ṭan dan, mihriem insing dan sui dawk tumin ṭhang an lak a. Theory dang dang an hung phawrh dawk a. Amiruokchu vawisun chen hin khawvel mithiemhaiin mihriem inṭan dan nia an hril le an ngaidanhai hi innghatna thlak pakhat khawm a la um nawh. Amiruokchu fie em em, universal truth ei ti, sukdanglam thei lo thudik um sa, fel em emin Bible-in a mi hril pek chu, Pathienin ei angpuiin mihriem siem ei tiu a, anni chu tuisuorieta nga chunga dam, chungleng vate chunga dam thu inneitir ei tiu tiin Genesis bung 1-na chang 26-na mi hril pek a. Bung 2 chang 7-na, hnuoia pilvutin Pathienin mihriem a siem a, a hnara chun hringna thuk chu an thuk lut a, chuongchun mihriem chu mihring a hung ni ta ti hi. Mihriem inṭan dan le mihriem siem dan tawk danglam thei lo thudik um sa ni ta pel a nih. Vawizan hin Genesis bung 2-na chang 7-na in, Pathienin chuongchun taksa le thlarau neiin Pathienin mihriem a mi siem a nih ti ei hmu a. Ei thuhril tum sandamna a fie zuol theina dingin vawizan chu hieng tieng ei sui deu ka nuom a nih. Lalpa Pathienin taksa le thlarau neiin mihriem a siem a. Pathienin chu mihriem a siem chu ama angpui ngeia a siem a na. Taksa le thlaraua chatuon mi nina neiin Pathienin mihriem hi a mi siem a nih. A mi siem a nih. Bohmang nawk el ding, chuoi nawk el dingin Lalpain mihriem hi a mi siem nawh. Ama angpuia ropui tak, hlu tak, thilsiem danghai popo chunga roreltu le thuneitu le vengtu, enkawltu dingin a mi siem ei nih ti hi Genesis bung 2-na fel takin a mi hril a nih. Chun Lalpa Pathienin mihriem chu hrietna le varna ropui tak neiin an din a nih. Lalpa Pathienin ama angpuia mihriem a siemhai chu a thilsiem tinreng chunga enkawltu le thuneitu dinga a siem a ni leiin, bung 1-na tieng ei en chun Lalpan thil a siem reng reng a en a, ṭha ti hle a ti vawng a nih a. Lalpan ṭha a ti hlehai enkawltu dingin ama angpuia mihriem a siem hi hnang tutin a siem naw ding a nih. var takin thilsiem tinreng enkawltu le vengtu ni thei tawk dinga varna sipin Lalpain mihriem hi a siem a nih. Chun mihriem hi suol nei lovin a siem a, fel famkim, suol ama chun um reng reng lo, ṭha famkimin a siem a, ama le inpawl thei dingin Pathienin mihriemhai a siem a nih. Chun mihriem a siemhai chu malsawmna tinrengin mal a sawm a. Harsatna le lungngaina le beidongna nei der lovin Eden huona, Lalpa chengna hmuna malsawmna tinreng dongin Lalpain Eden huona mihriemhai chu a sie a nih ti ei Bible-a fel takin ei hmu a nih. Chun mihriemin Pathien ei angna hang ti hin, ei hmel ang zawng el chu ni naw ni. Amiruokchu person, Pathien chu chatuon mi a ni ang bawkin, mi nina neiin a mi siem a, chun thlarau neiin a mi siem a, Pathien chu thlarau a nih ei ti ang bawkin, chatuon mi nina neiin, chatuona hring zing, bo nawk el dingin ni lovin, um zing dingin Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a nih. Chun sie le ṭha hrietna fel tak neiin, Lalpa Pathienin ditthlanna neiin mihriemhai a mi siem ei nih. Ṭhen tam tak chun thuring thua dam, voizanin sei tak chu ei sut naw ding a nih. A ṭhen tam takin Adam le Evi hi ditthlang theina neia Lalpain a siem an nawh. Lalpa Thlarauvin a umpui pha pha le Lalpa ti zawng thlang theiin, Lalpa Pathienin pawl chang a nei a, a pawl naw huna chun ramsa hrietna ang chauin an um pei a nih. Siem tira inthok reng khan sandam ngai renga Pathienin a siem a nih, tieng dama inchuktirna a um mek a. Amiruokchu chu tak el chu Bible mi inchuktir dan a ni naw ni ti hi fel takin ei hmu a nih. Chun Lalpa Pathienin mihriemhai hi ropui tak ama angna neia siem a ni leiin, Lalpa thlang thei, Lalpa do thei, mani ditthlang theina neia ropui taka Lalpan a siemhai ei nih. Amiruokchu ditthlang theina Pathienin a pek ti le la, Lalpa ti naw zawng thlang dinga Lalpain a siem tina ruok chu ni naw. Ditthlang theina Pathienin a pek ngei hmanga Lalpan zuk thlangna tak kha Pathien chawimawitu, Pathienin a siemna san ang takin mihriem an umna a hung ni ve a nih. Pathienin mihriem hi robot-in a mi siem naw a, ei nuom ei nuom naw thu ni lova thaw luina a, a thupek min zawm luitir hi Lalpan a tum nawh. Chu chu vawisun ni chen khawmin a la ni zing a nih. Hmun ṭhenkhata chu ka hril ta hlak a. A ṭhen tam takin, "It's my life. Ka hringnun a ni nawm," an ti hlak a. Hi vawisuna um thar thut ni awm tak, khawvel hung changkang tum mek a, a hung sawm ve ni anga ngaia, ka hringnun a ni nawm tia intithei taka mi thurawn la der lova, mi ngaidan khawm la der lova, Pathien thu khawm ngaisak der lova, mani dit dana hringnun hmangna tak hi vawisuna changkangna a ni nawh. Pathienin mihriem hi mani ditthlang theina mi siem reng ei nih. Amiruokchu ei ditthlangna ngei hmanga hringnun ei hmang ang dungzuiin ro la rel pek nawk ding ei nih ti ruok hi chu thudik um sa a nih. Le chutieng pang chu hun raw se. Le Pathienin mihriem chu ditthlang theina neiin a siem a. Huona thing tinreng chunga, ramsa chi tinreng chunga hotu le thuneituin Lalpan a siem a. In thu thuin in umtir ro tiin mal a sawm a nih. Amiruokchu Lalpa Pathienin ama angpuia mihriem a siem. Nuom chun ama do thei, nuom chun ama zui thei, ama thlang thei, ngirhmun insang taka Lalpan a siehai chu ditthlang theina dingin Lalpain thupek pakhat a pek a nih. Hieng leia suol le ṭha hrietna thingrai a sie kher kher am a nih ti damin zawna tam tak a um hlak. Vawizanin Bible-in fel fawkin suol le ṭha hrietna thingra a siena san tiin mi hril pek naw sien la khawm, Pathien thu fe dan kalphung ei en chun, Pathienin mihriem hi ditthlang theia a mi siem a ni leiin, ditthlang ding a um si naw chun ditthlang theia a mi siemna kha a sukfietu um naw ding a nih, umzie um naw bawk ding a nih. Chun Lalpa Pathienin ditthlang theia mi siemhai, ama thupek zawma, ama le chatuona leng hmun khat dinga mi tihai ni leiin, a thupek ei zawm le ei zawm naw infiena pakhat khawm a ni bawk a nih. Genesis bung 2-na chang 17-na ei en a, Lalpa Pathienin suol le ṭha hrietna thingra ruok hi chu i fak ding a ni nawh. I fak chun i fak ni la lain i thi ngei ding a nih ti chu Adam kuoma Pathien thupek a nih. Huona thingra kha a fak naw ni chun, suol le ṭha hrietna thingra kha a fak naw ni chun, Lalpa malsawmna hmuna chun um zing a ta, Lalpa le chatuonin an leng hmun khat ding a nih. Amiruokchu a fak ngei ngei ni chun Pathien lunginsenna, Pathien dan a bawsietna le Pathien lungsenna chu a chunga tlung ding a nih ti hi Pathienin a hril sa a nih. Nisienlakhawm ei en a, hril zung zung ei tih. Genesis bung 3-na tieng ei hang lut chun, Lalpain ramsa siem lai chun rul chu a ver ver vek tak a. Chuongchun rul chun nuhmei kuoma Eden huona a va lut chil a, nuhmei a va thlem thu ei hmu a nih. Bung 3-na chang 5-na tieng pang ei hang lut chun, nuhmeiin thingra chu fak mi a nih ti le mit la tak el, mi sukvar dinga thingra inhnar um tak angin a hmu a, chuongchun a ra ṭhenkhat chu a lo va, a fak ta a tiin Bible-in a mi hril pek a nih. Bung 3 chang 6-na chun ama chauin a fak nawh. A pasal khawm chu a pek a, a pasal khawm chun a nuhmei kuta inthok chun a ban a, a fak ve chie a nih. Chu china inthok chun an mit a hung var a, tiin Bible-in a mi hril pek a nih. Lalpain Genesis bung 2-na chang 17-na, i fak ding a ni nawh tia thu a pek tak kha, Adam chun bung 3 chang 6-na chun, Pathienin thaw lo dinga a ti chu, thaw lo dinga a ti hnungin, Setan, thaw lo dinga a ti hnungin, Adam chun Pathien thupek um ta sa chu zawm lovin a bawsiet a. Pathien thupek zawm nekin ama ditthlangnain, ama remhrietnain, a nuhmei kuta mi thingra chu Lalpan fak lo ding a ti chu a fak a nih. En unla, chu chara inthok chun ei hang en a, an pahni chun an mit a hung var a, saruok an ni ti an hung hriet a, an saruok zamaw thupna dingin theichang hna puon bil an siem fawm a, a hung hril suk zat zat a. Bung 3-na chang 9-na chun, huona chun Lalpa Pathien chu a zan tieng ni nema chun a hung leng a, Lalpa Pathienin mihriem chu a hung ko a, a kuoma chun, "Khawlam i um ta, khawlam i um a?" tiin Lalpain mihriem chu a hung ko an ta. Lalpa Pathienin mihriem hi a hmu naw chun naw. Mihriem hi a hmu a nih. Lalpa hmun tina um a nih. Hriet naw nei naw. Vawizanin Genesis bung 3-na hi voi thum voi li vel hmangin sermon counselling thaw inla nuom um ka ti hiel a nih. An le Lalpa Pathienin iem a ti le, hmun tina um hriet naw nei lovin Pathienin iem a ti le, "Khawlam i um a?" tia. En ro, a tawi zawngin, ei sung le kuohai an thi changin, "Khawlam i um a, iem a ti le i mi fe san a, I chang loin iengtin am damlai hringnun hung hmang thei kan ta? Nu hung kir rawh, pa hung kir rawh, ei ti hlak hi iem a na san? Unau dittakhai, an taksa chu ei bula chun a um zing a. Amiruokchu anni eini angin hringna an nei ta nawh. Ei um ang angin an um ve thei ta nawh. Eini a um tak hringna kha anni khan a um ta naw a. Inangna ei nei ta naw leiin, ei inangna tak kha bo tak leiin, unau dittakhai, anni le chun inṭhe ei ni ta a. Chuleiin chun khawlam i um a ei ti nih. Hi taka Genesis bung 3-na chang 9-na hi Bible thiemhai chun hin an hril a. Hnuoi le van kara Pathien lusun hla nih an ti hiel a nih. Nang le keiin Pathien thupek ei bawsiet leiin, thlatu Adam chun Pathien thupek a bawsiet leiin, Lalpan fak lo ding a ti a lo fak tak leiin, Lalpa le cheng hmun khat thei an ni ta nawh. Inṭhena chu thina a ni si a. Lalpa Pathien le chun an inṭhe ta. Lalpain thienghlimna nun a pek kha a nei ta naw a. Thienghlim famkima Lalpan a siemna kha nei ta nawh. Pathien chu thienghlim famkim a nih. Mihriema chun suolna in hmun a chang ta. Lalpa angna chu an hmang tak leiin, Lalpa le cheng hmun khat thei an ni tak naw leiin, Lalpa laka an thuka ṭhe thlak ta. Lalpa ta dinga thi an ni tak leiin, Lalpain khawlam i um a tiin Adam chu a ko a nih. Chu chu mihriem ngirhmun a lo ni ta. Genesis bung 3-na chang 17-na ei hang en lem chun, mihriem ngirhmun hi a va sie thlak thlak ta de aw. Nakie ta ei Bible chang tiem khan iengtin am a ti? Mi pakhat leiin suol khawvela lut a, suol leiin thina lut bawk a, chuong ang bawkin mi po poin thil an lo suksuol ta, thinain mi po po fang suok ta. Adam chu suolin a lo hne ta, suol a thlu ta leiin. Thlatu Adam chun Pathien dan a bawsiet a, Pathien tieng kawnga thi niin, suol tieng kawnga hring a lo ni tak leiin, ama inthoka insing reng reng mi po po chu suol sa insing, suol thisena insing ei ni vawng an ta. Chuleiin chun Adam suolna chu Adama inthoka pieng phawt phawt, a thlahai phawt phawt chun chu suolna chu ei inrochun, ei piengpui a lo hung ni ve tawp el an ta. Voizanin chu chu ruok chu i dit a, i dit naw a thu chuong nawh. Vawizan hin pasalin, ka pasal nina ka nghawk ta ti sienla, a ban el thei chuong nawh. Inthla sawng suol hi ka dit naw ti la khawm i nei tho tho an ta. Genesis bung 3-na chang 17-na en lem chun iengtin am a ti a? Thingra fak lo ding ka ti che, a ra i fak leiin nanga leiin khawvel hi ṭawngse phurin a um an ta. Ka lungril a fie hlak chu aw, vawisun hin ka ngaituo hlak a nih. Khawvel hi a va dam naw de. Khawvel hi aw, thlamuongna le hlimna lawm nei zawnga chu ei hmu nawh. Vawisun khawmin hang en chier rawh le, ei um hmun seng ei boruok hi hang en ei tih. Khawvel ei thlak hla bek beka chu rinum ti naw chu pakhat khawm chu ei um chuong si nawh. En naw, Genesis bung 3 chang 17-na. Ka ngaituo hlak a nih, tulai mi tam takin ṭitna, rinumna, beidongna, ṭamna, thina ei ti hai hi khawvelin a piengpui reng a, khawvela ei tuok ding reng a, sin inrimna le sawlnahai dam hi mihriemin ei tuok ding reng a, siem dan reng a, Lalpan a mi siem dan angin ei ngai a ni nawh. Bible en rawh, Bible fel takin a mi hril a nih. Vawisun hin unau dittakhai, ieng leia sin inrim am ei na, ieng leia lungngai am ei na, ieng leia thi am ei na ti Bible-in a mi va hril fie de. Ama angpuia Pathienin mihriem a siemhai, a siem dan renga lungngaia, ṭapa, beidonga thi dingin Lalpan a mi siem nawh. Pathien hi Pathien suol a ni nawh. Nisienlakhawm thupek zawm naw leiin iengtin am a ti ta a? Nanga leiin khawvel ṭawngse phur naw um an ta, a ti a. Genesis bung 3-na chang 7-na inthokin ei en chun Pathien ṭawngsie an lang zar zar a nih. Inzakna. Voizanin a mal te ten sui thei naw mei ni inzakna. Voisuna inzakna ei ti. Tulai khawvela inzakna suol leia hre nawk naw taluo a. Thum mak tak taka inthum tina naw hi taka inzakna ti hi. A mak zie chu suol thaw inzak der lo. Khawlaia nuom dan dana um khawm inzak der lo. Ka piengthar naw ni ti inzak tlatna dam hi suol ra suok a nih. Pathien tieng panga inzak tlat. Zu ruia khawlai leng chu inzak der lo. Bible chawia biekin fe inzak tlat ei ti dam hi. Saruok an ni ti an inhriet a, an inzak a, an inbi vang a nih. Suol ra suok chu Pathien tieng panga inzakna mi pek a nih. Inzakna. Ṭitna. Voisunin khawvela tu am a ṭi naw ei um a. Khawvela rambung hrat tak khawm tu am a ṭi naw an um chuong a. Khawvelin ralmuongna zawng a zawng a chu khawvel hi a ral a muong thei naw, khawvel hi a ṭi ni. Mimal nun tin khawm hang inen ta. Voizanin ka thlamuong ti la khawm i lungril ruok taka ṭitna nei ti. Voizanin Isu Krista Lal le Sandamtuin ka pawm ta, thi ka ṭi ta naw, vanram ka kai ding a nih ti ang zawng ni lovin, hringnun hnuoi hringnun i ṭitna na sip reng reng a nih. Khel lova chu, zan sawt hnunga thlanmuola fe ngam zut zut khawm ei tam rak le. Kei khawm kui hi ka thleirawlin vet tut lai khan chu ka ngam a. Tuhin chu ka fe pei bek bek ta nawh. Ka ṭi khawm a ni nawh. Zana, zan dar 1 vela ma kha chauha thlanmuola fe chu inzak a um ka ta, ka fe dal a nih. Unau dit tak a lai khel lova chu ṭitna, motor ei tlan ding le accident pal ka ti, thi pal ka ti, chu pal ka ti, voisun khawmin hi natna hri kai ka ta, natna mak takin nang ka ta, ṭium takin nang ka ta, enkawltu nei lovin khum ran ni pal ka ti, ka ruong hi vuitu nei lovin um pal a ti, ṭi zar zarin khawvel mihriemin hringnun ei hmang an ta. Ṭitna hi khawlai inthoka inṭan am? Genesis bung 3-na en ro. Unau dit tak el hai, voisuna khawvel ralmuong naw hi maw, ieng dang lei a ni nawh. Mihriemin Lalpa chu a uiret hmangsan a, thlamuongna Lalpa Pathien chu a maksan a, Lalpa mihriemin a hrangsan tak leiin Lalpa Pathien um nawna hmun chu iengtin am thlamuong thei ei ta? Chuleiin chun mihriem hringnun hi a ṭi an ta. Chu chauh el chun le, mani le mani inthiem nawna, guilty feeling. Mani inthiem nawna ei mi tinin ei nei a nih. Adam le Evi khawmin an va nei de aw. An suksuolna thup tumin, aman a mi pek a, aman a mi pek a, chu chu kha kha an ti. Mani intuom mawi tum. Voisun khawmin mihriem nauhai hang en vang vang ro. Mani inthiem nawna ei nei seng a nih. Mani inthiem nawna fiena chu, tulai ei Kristien nuna mani inthiem nawna sukfietu chu, ama kai chun kai ve tho ka ti. Anni khawmin an thaw ve tho. Ei thaw tak kha Bible le en mil ding chu a na. Mi nun le ei nun kha en khi lova, ei nun le Bible en khi ding chu a na. Bible le ei nun hi an mil chi naw ti ei hriet char, anni khawmin an thaw ve tho. Chu tak el chu, mani inthiem nawna nei zinga intuom mawi tumna nun a nih. Adam le Evi khawmin an lo nei ta. Chuleiin chun mani inthiem naw neiin, en unla, mihriem nauhai ei sui ngai naw mei mei a nih. Khawlai ei eng lenga ei pansak ei panthlang, ei ringtu chanpui ei unauhai kuom le ei ruolṭhahai kuoma khawm ei lungril takin hmung an tih. Anni chunga ei ngaituona ei hring an tih tiin lauin, ei nina indik takin inlang dawk pal a tih tiin lauin, mihriemte hi ei ni nawna ang ang hi ei hril ngat ngat el a nih. Hmangaina ei nei naw sa khawmin hmangaina ka nei ei hang ta. Pastor Lalthangkung chun hieng hin a ti a. Khuo pakhat an khaw hming hril dal ka ti. Hmar ṭawng inthiem naw taluo ti pek a. Iem a ti lem ti chu in lungril hril fu thei lo cheu a ti. A tina san chu iem a na? Ei hmangai naw sa ei ka hmangai che ei hang inti a. Ei ngaina naw sa ei ka ngaina che ei hang ti a. Chuong ang char chun mihriem hi mani intum mawi tum reng renga ni tina nun sawl um tak hmang ei ni ta. Tuorna. Vawisunin khawvel hin a va tuor nasa de. Mimal tin khawmin ei tuor a nih. Ei tuornahai po po lem chu vawizanin sui vawng seng naw mei ni. En rawh, tulai hi. Khawvel hi en reng reng rawh. Thil suol ei va thaw lei el ni lova natna ei ti da. Chun en rawh, einin thil ei suksuol der lova, mi dukdak lo leia mi ṭha tam takin an tuor rawp hlak a nih. Khawvela intuorna chi dang dang um a tih. Vawisunin lungngai lo ding lungngai tam tak um ei tih. Hi tuornahai po po hi, unau dittakhai, khawvel hi Pathienin enkawltu ding Adam khan a ringum naw leiin a lo tluksan tak leiin, a khawvel pum hi ṭawngsie tak leiin maw, Pathien ṭawngsiena hnuoia um ei ni tak leiin, mihriem hringnun hi tuorna in a sip an ta. Natna. Vawisunin ieng natna am ei tuor a, cancer dam, HIV dam, TB dam, asthma dam, corona khawm ni raw se. Khawvela natnahai po po hi Pathienin mihriem chu pil ei kir nawk ding a nih ti ṭawngsie sukdikna le inrim taka damlai hringnun hmanga, hling le burhaiin mihriem hringnun maksan ta lo dinga a ti ṭawngsie ni leiin, natna ei tihai po po hi Eden ṭawngsie lei a nih. A dawt nawka chun, vawisuna ei ṭi em em, mihriemhai ei ṭi em em, taksa thina. Pila siem i nia, pila bawk i kir nawk ding a nih. Taksa thina khawm hi Eden bawsietna leia Pathien ṭawngsie a nih. Chuong lai po poa poimaw tak le a ṭium tak, taksa thina el ni lovin Adam bawsietna leia mihriemin Pathien ṭawngsie a tuor lai po po rapthlak tak el chu, taksa le thlarau inṭhen el chau ni lovin, siemtu Pathien le inṭhena, chatuon thina, thlarau thina, Eden bawsietna in a ra suok hi a va rapthlak de. Vawizanin unau dittakhai, chu ṭawngsie chu nang le kei chunga in a tlung an ta. En rawh, tuta natna, sin inrimna, tuorna, taksa thina ei tihai po po hi khawvel tuomtu a na. Hi ṭawngsie hi i pumpel naw ni chun ieng leiin am a tawpna tak el? A hmawr bawk tak Pathien ṭawngsie thlarau thina iengtin am pumpel i ta, a teu nawh. Chuleiin chun nang le kei hi maw Pathien ṭawngsie phurtuhai ei ni ta. Ei bang thei bik ta naw. Chu tak el chu a nia, ei nina suol a hung ni ta a. Mi po po Adama inthoka inthla suonga pienghai po po chun, Adama lei chun mi po po chun chu ṭawngsie chu ei phur an ta. Lungṭau chun lungṭau bawk nau a nei a. Lungṭau chun khawbung nau a nei thei nawh. Lungṭau bawk a hring ang khan, Adam kha mi suol a ni leiin a nau khawm chu mi suol an ta. Suol sa pieng ei ni ta. Chuleiin chun chu mi suol chan chu ei chan a hung ni ve an ta. Mani le mani ei nuom thu an ta nawh. Chu suolna chun mi tin hi mi man an ta. Chu suolna laka inthoka insandam thei hlak ei um si nawh. Vawizanin unau dittakhai, mani insandam tumin thei tawpin mihriemin ṭhang leiin la khawm ei thei nawh. A tawi zawng nang hril ei ti sawt tawl pal a tih, mani insandam thei ei ni ta nawh. Ei bat chu chatuon thina an ta. Mihriemin ei bat taksa thina le thlarau thina hi ei ngaituo ngai naw a, ei ngaituo chang naw khawm a ni el thei, amiruokchu a rapthlak a nih. I pe hel thei chuong si nawh. Vawizanin chu thina chu i chunga del det thlatu che a nih ti hi ngaituona chang hre der lovin, khau phar thawvengin, thawvengin, tang eu uin lawn vel la khawm, chu thina i bat chu a nep chuong nawh. Ei ngaisak naw le la ei bat an naw chuong le. Voizanin i uksak naw ni khawmin, i chunga la tlung ding a nih. Chu bat chu Lalpan a la ṭhin ding che a nih. Unau dittakhai, chutaka inthoka insandam thei hlak pakhat khawm ei um nawh. Mani theina le hrana insandam thei ei um nawh. En unla, ka ngaituo hlak a nih aw. Mihriemin ei felna le ei ṭhatnain mi tam tak chun Pathien tieng panga thiem chang ei hang tum hlak a chu a ni nawh. Tu voizana pahnina dinga ka hril nuom chu, tukhawm insandam thei ei um nawh. Tukhawm vanram kai ding ei um nawh. Tukhawm mi fel an um naw, pakhat bek khawm an um der nawh. Rom bung 3-na in a ti a van dik de. Tukhawm mani insandam thei um nawh. Ei tulai khawvela mi tam takin zu, drug, inrui thei thilthawhai a hremhmun zuk mawng dap bik dinga ngai ei nei hlak a ni chu. Zu dawn naw la khawm, drug thaw naw la khawm, mihriem i nina hrim hrima thiem chang chuong naw ti ni. I chatuon meidil fe ding a ṭhul chuong nawh. Pathien ṭawngsie hi i pumpel thei bik chuong nawh. Voizanin aw, ka lungrila um chu, khawpui le hmun dang danga ṭhenkhatahai chun, tulaia nu le pa tam tak khawmin ei nauhaiin zu an dawn naw a, drug an thaw naw a, a langa changa suol an va thaw naw lei ringawta lungmuong em em, lungmuong taka hremhmun fe ding hi tam taluo pal ei tih. Unau dittakhai, chuong ang suolna leia chatuon meidil fe el ding ei ni chuong nawh. Ei nina renga chatuon meidil hi ei phu ta reng reng a nih. Tulai chu ka ngaituo hlak a, ṭhangawlvei ka ti a nih. Mani ngaidana ṭha em em, i ngaidana inti ṭhatna tak khawm kha i suolna a nih. Tukhawm mi fel an um naw ti ta zing a, kei chu suolna ka nei le la ti ṭawk ṭawk chu. Pathien thu ngainep a, Pathien thu chu awi lo le pawm lotu el chau ni lovin, unau dittakhai, ei Bible chun iengtin am a ti? Johan thawn khatna bung 1-na chun iengtin am a ti? Miin suol ka nei naw a ti ni chun ama le ama inhlem a nih ti chu. Biekin khawm uksak ta lo. Voizanin aw, ei ram harsatna tam tak ei tuok hi, Lalpain aw, kohranhai mi ko tharna ni awm de dam ka ti ni chu. Ei suolna inhre a, Lalpa ei lo uiresanna hmun inhre a, Lalpa kuom tienga sima ei kirna dingin Lalpan hun ṭha mi pek a ni lawm de. Tukhawm mani le mani insandam thei um ta nawh. Unau dittakhai, eini ruoiin maw, a langa chang chau hi, zu le drug le inrui thei thil, zu drug inrui thei, nuhmei le pasal thila inhmang ṭha nawhai chau hi suol bik ei ngai a ni nawh. Khawvel mi popohai ta dingin Lalpa Pathienin thupek hmun khat a pek a nih. Amiruokchu Judahai kuoma chun lungpheka ziekin a pek a. Mihriemhai kuoma chun, Gentilehai kuoma chun, thilsiemhai hmang damin Lalpan puong a, an lungril tienga sie le ṭha hrietna a damin dan, Lalpa dan chu hre thei dingin Lalpan a pek a nih. Chu chu Rom bung 2-na fel takin ei hmu. Voizanin zu le sa inrui thei thil thaw naw la khawm, Lalpain iengtin am a ti? Hlep ru dam, khel hril dam, milim pathien bi dam, suolna chi hrang hrang, Lalpa Pathienin a hril a, Lalpa Pathienin Mosie kuoma dan a pekhai fe thlengin, dan kau peng 613, thaw ding 216 vel, 14 vel, a dang po chu thaw lo ding tihai, thaw ding le thaw naw ding dan 613 Lalpan a pek a nih Israelhai kuoma. Chuonghai chu an zawm vawng a ni chun thiem changin um an ta, an zawm naw ni chun an thi ding a nih. Voizanin dan pek dan hi tam tak hril ding a um a, amiruokchu hril sei naw mei ning. Dan chu i zawm a ni chun thiem changin um i ta, i zawm naw ni chun i thi ding a nih. Dan umzie chu hi a nih. Dan ang taka thawtu chu dan a zawm leiin thiem changin a um ding a nih. Amiruokchu dana chun pakhat chau khawm lo zawm naw la, pakhat chau i zawm nawna lei khawm khan i zawm po po pakuohai cancel. Pakhat chau i zawm naw lei khan i thi tho ding a nih. Chu el khela dan hi an khir ngat ngat dan chu. Vawisunin dan pakhat khawm bawsie der naw lang khawm, kum 10 liem ta laia ka lo bawsietna lei khan dan ang takin ka chunga rorel a ni tho tho ding a nih. Vawizanin unau ditak, a lai danhai chu hril seng naw mei ni. Amiruokchu dan laia pakhat chau khawm hang phawrh dawk inla, khel i hril ding a ni nawh. Piengtira inthoka khel a hril der lo hi tu am um ei ta? Unau ditak, a lai dana hin chu ei va tling naw zuol de. Hlep ru naw, inhnar naw, hrietpuina inkhel thaw naw, mi hrilsie naw, mi rel hmanghai, dawithiemhai, uirehai in vanram chang naw ni hai. Uire, mi nuhmeihai va dit el an naw. Isu Kristan iengtin am a ti a? Mi tu khawmin nuhmei dit ena a en a ni chun a uire ka ti a nih. Chuleiin chun dan hi tu khawmin ei zawm famkim thei nawh. Ka la hriet zing, naupangte ka nia chu, Muolvaiphei Prayer Mountain-a ka um ṭan tir laiin, KM a um a, Reverend Chungthang le Reverend Ngamlalchawl le Reverend Lalngaisang speaker-in an ṭhang a. Chutaka Reverend Lalngaisangin suol thu hrilna chun, ka uire nawk ti po ban phar ro a ti a, papui KM an na. Reverend Lalngaisangin a hril chu, ban bo ang el ei nih a ti ni chu. Ka uire nawh, mi tu khawmin nuhmei dit ena a en a ni chun, a uire ka ti nih. Mi tu khawmin a unaupa, mi hmangna bo pa, min veng pa ti ni chun, rorelna hmabakin a um zing a nih. Tu khawmin dan ei tling zo nawh. Chuleiin chun Rom bung 3-na chang 20-na chun iengtin am a hung ti a? Dan leiin tu khawm thiem chang nuom naw ni hai. Dan chu a ṭha, uire chu a ṭha nawh. Danin uire naw ti ni leiin dan chu a ṭha, Pathien pek a nih. Danin khel hril naw, khel hril hi a ṭha nawh. Chuleiin chun danin naw ti leiin dan chu a ṭha a nih. Dan chun inru naw ti a, rukruk nei a ṭha naw ni. Dan chu a ṭha a nih. Dan chun inhnar naw ti a, inhnar hi a ṭha naw. Danin inhnar naw rawh ti ni leiin dan chu a ṭha a nih. Dan chun mi hrilsie naw ti a, mi hrilsie nei a ṭha naw. Chuleiin chun dan chu a ṭha a nih. Hrietpuina indik lo thaw lo dingin danin a mi ti a. Hrietpuina indik naw ni chu a ṭha naw. Chuleiin chun dan chu a ṭha a nih. Dan chu a ṭha a nih. Nisienlakhawm unau ditak el hai, dan ang taka thaw zo hi tu khawm ei um si naw a. Chuleiin chun iengtin am a ti a? Dan leiin tu khawm Pathien mithmua thiem chang nuom naw ni hai. Dan leiin suol hriet famkimna hung um lem chau a nih. Khawvel mi po po Pathien rorelna hmabaka an um theina dingin dan chu iem a na? Mi suol ka nih, bawsietu ka nih, thiem naw chang ka nih, thi ding ka nih, Pathien rorelna hmabaka hung ngir zing ka nih ti chu danin a min chu, danin a mi hril hriet an ta. Chuleiin chun unau ditak el hai, vawisun hin maw nang le kei hi thiem chang ding reng reng ei um ta naw, ei hmabak chu chatuon meidil naw chu hmabak dang ei nei nawh. Ka ngaituo aw, mihriemin ei bat nat zie hi ei hriet naw a. Thlamuongna te hlemin Setanin a mi thlamuong a. Khawvela inlungawi tak ni awm takin lungawi te hlemna a mi pek a. Amiruokchu unau ditak el hai, khawvela ei thlamuongpui, hausakna, ropuina, thiemna, varna, thilthawtheina khawm ni raw se. I taksa thina a la tlung ding a nih. Eden ṭawngsie i la intel ding a nih. I pumpel thei biek chuong naw ding a nih. Chu i zuk intel char hin chu innghaisan boin chatuona dingin invakvai chan ding a nih. Ei hmabak ṭium tak hi Setanin ei hriet an lau bek bek a. Chu chanchin chu ngaituona chang hre lova, ngaituo hman lo dinga khawvela hin mi chawkbuoi Setanin a tum tawp a nih. Tulai ṭhangthar le mi chu chuong tieng ngaituona ding hun hi ei nei naw ni tak a nih. A thar, a thar hi buoipi dingin a um a. A ṭhen le mi chu maw, leirihan an tieng deuin hmaituoi ruol an ta, smartphone hi. Ei phone nawi chu ei buoipui naw hrim hrim. Pathien thu ei hril khawmin ei pek chai a. Amiruokchu unau dittakhai, i nina tak hi vawisunin ngainep la khawm, vawisunin pek chai la khawm, pek chai sawng naw ti ni. Nang le kei ngirhmun hi a va vak vai thlak de aw. Vawizanin aw, ka ngaituo hlak a ni chu. Ka suol ei kei na na zie hre naw lang khawm, ka hmabak ṭium zie le rapthlak zie hre naw lang khawm, a mi siemtu Lalpa Pathienin a mi hriet pek a nih. Vawizanin unau dittakhai, lungngaina hapta ei hmang mek hin, Eden bawsietna le ei suolna natzie, a rapthlak zie vawizanin ngaituona chang i lo hriet mei, i lo hriet zen zen ngai naw ni khawmin, hnuoi le van siemtu Lalpa Isu ngei i ta dinga an pekna inthokin i suolna natzie hre thar rawh. Nang le keiin maw, ei bat chu chatuon thina an ta. I mamaw tak chu coronavirus inthoka invenghimna vaccine el khawm a ni naw. A vaccine thu sari nei la khawm, te den natna inthoka vaccine i nei si naw chun a ṭangkai chuong naw. Unau dittakhai, khawvela natna chi dang danghai chu maw, a vaccine khawvel mihaiin an zawng thei a. HIV ei tihai dam a hrikin sin a thaw thei naw dinga control theina damdawi dam an hmu a. Eden natna, Eden bawsietna leia natna ruok chu tukhawm vawisun ni chen control thei an um chuong naw. Ni tin ei thi khawm Eden ṭawngsie ni leiin tukhawm control thei um chuong a. Chatuon thina laka inthoka inveng theina khawm ei nei naw. Chu chu khawvelin a zawng a, a hmu naw. Unau dittakhai, ei mamaw sum le pai el khawm a ni naw. Rangkachak le lunghlu el khawm a ni naw. I mamaw tak chu hringna a nih, chatuon hringna a nih. Eden bawsietna leia thi ni tak leiin i mamaw chu hringna a nih. Amiruokchu khawvela hin hringna mi pe theitu an um si naw. Thupuongsuok bung 5-na tieng panga en chun iengtin am a ti a? Hnuoi mihriemhai sandamtu dingin maw vana khin an zawng a. Vana thilsiem lai khawm khin an zawng a, an hmu naw. Hnuoia khawmin an zawng a, an hmu naw. Hnuoi hnuoia khawmin an zawng a, an hmu naw. Unau dittakhai, chuleiin chun nang le kei hin chatuon meidil naw chu hmabak ei nei ta le. Ei chan hi va sie em em de. Eden bawsietna leia ei chan sie zie vawizanin hre chieng inla chu maw. Eden bawsietna leia chatuona meidila fe ta dinghai, lunginsietna mi sandamtu Krista nun nei nawhai hin coronavirus nek hin Eden natna inthoka damna hi zawng hmasa ngei ei ti ti ka ring a nih. Unau dittakhai, Eden natnain a mi manna hi a va rapthlak de. Chatuon meidil a nih. Chatuon meidil hi unau dittakhai a nep dingin ring naw rawh. Meidil a nih, tuidil el khawm a ni naw. Inhremna hmun, Pathienin mihai hremna hmun ding a nih. Chatuon hremna hmun a nih. Chu chatuon thina chun a mi man mek hai ni ta. Mani le mani sandam thei ta si lo hai ei ni a. Unau dittakhai, khawvel mihriemin maw ei hriet naw chu damna ei zawng zing an sawn naw. Damna ka zawng naw ti la khawm i zawng an sawn naw. Khawvela sakhuo dang danghai en rawh. Thi hnung khawvela, thi hnunga ngirhmun ṭha lem beiseiin sakhuonain an lo fe a nih. Khawvel sakhuoin an zawng an hmu naw. Khawvel mi thiem le mi varhaiin an lo zawng an hmu naw. Ngaituona inril tak takhaiin an lo, inril tak takhaiin an lo zawng an hmu naw. Unau dittakhai, vana arasi pakhat chau hman khawvel mihaiin an sui dawk zo naw laia, vana arasi khel tieng panga lalṭhungpha inṭhung Pathien chu iengtin am mihriemin zawng hmu ta ngei ta. Mihriem hratna le varnain Pathien ei zawng a, Eden huona a uiresan Pathien kha zawnga hmu ta naw. Chuleiin chun Pathien ding hi zawnga thingbul le lungbul hai a biek vel el an ta. Pathienin chu mihriemhai chu mi lunginsiet a. Sandamna beisei ngawi ngawi a, mamaw ngawi ngawi an ni ti an hriet a. A ṭhen lem hi chu suola inhmangna an thuk tal ta leia chatuon hringna mamaw ei ni tina chang khawm inhre ta lo. Chu ngirhmuna ngirhai chu Pathien hmangaina chun a mi hmangai a. Unau dittakhai, hla siemtu'n a ti angin, ei Lal Krista le Pa inthuruola ringumin mi suol sandam ding an rel a ti ni chu. En ro unau dittakhai, ka lungril a fie dan chu. Ei hme duh tak le bulum hlat ei fa ei phing ṭam lai takin hung thur hai sien fa ding lo ni ta ang inla. I fak tawm lai tak chun khawvela i hmangai, i ngaizawng pa amanih, i ngaizawng nu amanih, i nu amanih, i pa amanih, i nau amanih kha a accident a, a dam diem a thi diem hriet a ni naw. Tu khan hospital tieng an tlanpui a nih ti hai sien la, tu bu la zuk fa phawt ka ta tia lungril sawl der lova tu bu fa ding um ei ta. Ei um ka ring naw. Kei khawm voi khat chu camp-a ka fe ding laiin ka ruolpa'n thingpui dawn ei ti tia, kan ina inthoka la rak lo a. Hotel-a thingpui kan hang dawn ding lai tak chun phone a hung a. I naupa rickshaw-a inthokin a tla a, a kut ruo bawng a nih ti chun. Thingpui kha hotel-a table-a hung sie ta sien la um la dawn phawt ka ti ka ti naw. Ka ruolpa le thingpui chu ka tlansan vang vang a, ka nau tieng chun ka tlan a nih. Ka lungrila fie chu. Kei mi suol hmana ka nau hmangaina chang ka hriet a ni chun. Unau dittakhai, Eden-a ei bawsiet ni khan maw, chatuon Pathien chun, hmangaina sie Pathien chun, unau dittakhai, nang le kei chatuon meidila fe ding ei ni ti a mi hang hmu thleng nghal a, a mi lungsiet bek bek a. Ama dan bawsetu ni inla khawm, iengtin am mihriemhai ta dingin sandamna lampui siem thei ei ta, tiin van khawpuia khin ro an rel a. Unau dittakhai, vantirkohai tu khawm a hung thei an um nawh. Hnuoia khawmin an um nawh. Chuleiin chun hringna siemtu Isu Kristan volunteer ngat naw chun nang le kei mi sandam theitu ding an um nawh. Chuleiin chun vana khin resolution an thlak a. Isuin kei zu feng ka tih a ti a. Chu chanchin ṭha chu Genesis bung 3 chang 15-na khan puong suok tharin a um nghal a nih. Unau dittakhai, Isu chau naw chu beisei ding ei nei ta le. Beisei ding nei ta der lo hai. A mi hmangai leiin an saw naw Isu hi lungngaina le rinumna tam tak tuor ding khawvela hung chu. Unau dittakhai, lungngaina hapta, Good Friday thlung dingin ei ti hi. Unau dittakhai, a hming mei mei thlung naw ei tiu khai. A hming mei mei hmang naw ei tiu khai. Nang le kei mi suol bohmang ta hnunghai mi sandamna dingin, rinumna tinreng tuor dingin Isu Krista hi hung a nih. Ka ngaituo a, aw, van ropuina maksan dam hi. Khawvel mihriemhaiin aw, ei ngirhmun ṭha maksan harsa ei tit vei le. Van ropuina maksanin, Philippi bung 2-na chang 5-na. Hi lungril Krista Isu kuoma um kha nangni khawm um raw se. Ei sandamna ding hin maw, unau dittak. Nangin lo ngai poimaw bek bek naw la khawm inhmangna hre chiengtu hin a ngai poimaw bek bek a. Bohmang ka ni tina chang i hriet hma tei khan ro hi a lo rel a, rem hi a lo ruot pek che a nih. I sandamna dingin a khir ṭek ṭawk si a. I suolna an thuk si a. Khawvela sandam theitu ding an um si naw. Suol ngaidamna dingin thisen suok naw chun a thei si naw. Hebrai bung 9-na chang 22-na. Chuleiin chun unau dittakhai, a Pathien nina le a ropuina le inthlanna sinna thaw thei si naw. Chuleiin chun Pathien ngei chu nangma anga insiem a, mihriema hung insiem a, nangma ang bawka thisen neia hung insiem a, unau dittakhai, i suol man bat, thlakna dinga thisen Pathienin a phut kher chu, a thisen far kang rawtna naw chun sandamna lampui a um si nawh. Unau dittakhai, thi dingin a ropuina hlip thlain taksain a hung inchang a nih. A va mak de. Khawvela hin thil mak tam tak chu um a tih. Amiruokchu siemtu Pathien meu a thil siemhai anga, a thil siemhai anga taksa hung inchang neka mak hi um nawh. I sui po le mak ti ngi ti. Khawvel mi varhai lem chun hrietna le varna, thiemna varnain an sui lem chun Isu Krista Pathien nina an ring hla reng a nih. Khatieng pang hun raw se. Amiruokchu unau dittakhai, sandamna dingin maw, misuol bawk a thei si nawh. Taksa ei nei a ṭul bawk si a. Chuleiin chun a van ropuina maksanin, a tawi zawngin nunghak inthieng Maria, Zawlnei Isaiin bung 7-na chang 14-na tiengin, Zawlnei Isai lo hril lawk ang ngeiin a hun bi kim chun, nuhmei nei dingin, taksa insing dingin, Lalpa Pathien remruotna chu hung tlung a. Luka bung 1-na en chun, vantirko chu Mari kuoma va inlar a. Mari kuoma, ṭi naw, Pathien ngaisak zawng i nih, ngai rawh, in rai ta, naupasal nei ta. A hminga Isu sak i tih. Mari a buoi ta. Chuong chu iengtin am ni thei a ta, pasal ka nei si nawh. Vantirko chun hieng hin a ti. Thlarau Inthieng i chunga hung tlung a ta. A chunghnung tak thilthawtheina chun hliek hung a ti che a. Naupang hung pieng ding khawm chu mi inthieng, Pathien Naupa tieng an tih. Mathai bung 1-na chang 21-na tieng ei en lem chun, a mihai suolna inthokin sandam tih, a ti chat a la nih. Chuleiin chun a pieng dan renga, Adama inthoka inthla sawnga suol thisena pieng ni ve lo, nuhmei le pasal kara pieng ni lo, Mari ṭawng dana khawmin inthieng mi la tawk poi lo a nih ti a sukchieng a nih. Chuleiin chun Krista insing dan renga, Thlarau Inthienga inthokin an sing a, Adama inthoka inthla sawng suol nei ve lo, pasal chie inthoka insing ni lo, Thlarauin an singtir a ni leiin mihriem thar Krista hung ni ta a. Chuleiin chun a thisen khawm chu, thisen thienghlim, Pathien thisen, suolhai sawpfaina dinga, suok dinga tling em em, taksa neiin khawvela hin Pathien Naupa Isu chu hung insing a nih. Unau dittakhai, a va ropui lawm lawm de. Ka ngaituo hlak a nih, Isu insing dan ka ngaituo hin. A tawpna tieng panga dingin, ran bu pekna thlenga hung pieng hi. En rawh, van le hnuoi la, hnuoia sunga um po po siemtu, hausakna po po neitu ni si kha, ran bu pekna thlenga ning le a hung zal am ning a ti aw ti ka ngaituo hlak a ni chu. Voizanin unau dittakhai, ka lungril a na thar em em. Kei khawm rawngbawlna ka hang fe suok ve tawk tawkin, voi khat chu kan dam naw. Unaupa Bunglinkung le kan dam naw ṭum khan, hospital-a ka hang lut a, zalna ding hmun, bed cover khawm a um nawh. Khuolinzin ka ni leiin, a tawi zawngin, zan tieng tu am bu mi pek an ta ti khawm ka hriet nawh. Chu laia ka thla si ngawi ngawi a ka um lai a, Lalpan a mi biekna hi voizanin ka lungrila a thar a, tawite nang hril ka tih. Zan tieng Lalpa, tu am bu mi pek a ta, khawlai puon am sil ka ta, thlungna ding khawm nei lova hospital-a kan deng lut rawk hi, i rawngbawltu kan nawm a nih tia kan ngaisiet lai chun, Lalpan a mi biekna chu, i ngai naw maw sandamtu, i van khawpui tuol inhawi, ieng dinga ran thleng chunga i zal? Aw ka ngai ka van khawpui tuol inhawi, sienkhawm nangma suol leiin hnuoi rinum thima kan vai ti ni. Voizanin unau dittakhai, Krista nang le kei a ta dinga khawvela vakvai nei hre thar ei tiu khai. Ama hi aw mi Pathien naw, ran bu pekna thlenga, khuolbu khawm in, khuolbu khawm chang zo lova invai ding khawp chu a ni naw. Amiruokchu i nina hmuna Lalpan a lut chil che ni, in hmangna hmuna zawng che ni. Chu chu Krista tuorna san a nih ti voizanin hang hre thar inla ka va nuom de aw. Unau dittakhai, Korin lekhathawn pahnina, bung 8-na chang 9-na chun iengtin am a ti? Ka ngaituo hlak a nih, seraphim haiin, an thieng e, an thieng e, an thieng e tiin sun zan chawl lovin an chawimawi nghawk nawh. Vantirko hmun 6000-a hmun sing tam takin a rawng an bawl a. Sun zan chawl lovin ama rawngbawlin an veng a. A thupek an zawm a. Nisienlakhawm unau dittakhai, kha lal tak ni si kha a pieng inthokin hnawt lengin a um ṭan a. Nazareth-a hnawlin a hung um ṭan a. A rawngbawlna hun eng lem chun Mathai bung 8-na, sihal le chungleng vatehai khawm tluk zo lo khawp lovin Isu hi ka ta dingin an vak vai a nih. Unauhai, ieng leiin naw. Ama chu mi hausa ni sienlakhawm, a rimsik le a inhung hausak theina dingin hausa sienlakhawm a lo rimsi a nih. Unau dittakhai, ama zarin van khi ka ta a nih, ama zarin mi hausa ka nih ei ti ve thei nawna dingin, ei retheina hmuna Isu hi a mi hung retheipui an san naw. Vawizan hin building in ropui tak khawm i lo nei thei. Car ṭha tak khawm i lo nei thei. Amiruokchu kha hausakna naw, i nun kha ruok a ni kha. Pahnei bawmsip, lusip inthoka kepahnuoi chen, kepahnuoi inthoka lusip chen dam lai reng reng um lo, vuok duk chur dam pa na hnai la ruok. Suol tuorin a fang suok ta, mawina reng reng nei ta lovin i kha. Intuom mawina ding khawm nei zo lovin i kha. Unau dittakhai, nangma tuom mawi ding chein a nawm Isu hi khawvela hung a. Kalvari tlanga saruokna chun a tuom mawi theina ding chein tuor dingin Isu Krista hi Jerusalem-a a lut an san naw. Vawizanin unau dittakhai, nang le keiin maw, ngirhmun ṭha naw tak inthoka ngirhmun ṭha tak el ei chang ve theina dingin a nih Isu Krista hin a tuor. Isu Krista lungngaina, Krista tuorna po po ieng dang leiin naw. I suolna le i bawsietna nazie lo hriet ngai naw ni khawmin, tuta kar sungin sandamtu lungngaina le tuorna hang sui rawh. Khang po po kha nang i bawsietna leiin ti hre la. Unau dittakhai, i ta dinga a tuorna a nih ti hre la. I ta dinga tuortu Krista kuom i pan ve theina dingin, ama neitu i lo ni ta khawmin, ama i hnai zuol theina dingin, ama i hmangai zuol theina dingin, i suolna i hriet ruol ruolin, i suolna inthoka hmangaina che hre thar rawh. Lalpan a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei tih. Lalpa, kan Pathien mi hmangaitu, nangin vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek nawk leiin lawmthu kan hril che. Chatuon, chatuona meidila fe dinghai i mi hmangai a. Hmangaina leiin van ropuina maksanin, sandamtu Isun Bethlehem le Kalvari chena kei mi suola mi hung zawng el hi a va mak de. Lawmthu ka hril che. Lalpa, khawvel hi hripuiin tuom vel sien la khawm, hi hripui tuom hman harsa kan ti ni chun, Eden bawsietna hripui tuorna hnuoia um lem hi chu kan nun hi a va rimsithlak lawm lawm de. Vawisun hin Lalpa, Eden bawsietna hripui leia khawvel lungngaina le beidongna, ṭapna in a tuom ta, sandam dinga Krista hung ropui zie nangin min hmu fie tir dingin kan ngen che. Lalpa, ngaithlatuhai po po, phone fe thleng khawm ni sien la, nang an kuoma inpuong ding ka ngen. Mi hmangaitu, kan lungrila Krista hi chawimawi tharin um sien la. Krista inpekna hin kan nun mi fang suok thar sien la. Kan ta dinga inpetu Krista ta dinga kan inpek thar theina dingin, tuta kar sungin kohranhai mi pawl thar nawn nawk ding kan ngen che. Lungngaina le beidongna kara nangma tieng panga malsawmna, nangma ringtuhai min hmutir dingin, ropuina le chawimawina inhlan pumin, chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen.